Nibukele Ingumlilo Lento podcast. Mna ndinguBradumza. Siku episode number 4 wale series yethu ethi Attitude of Gratitude. Akekho ke umuntu ongcono besinoyivala ngaye le series ngaphezu ko Mr. Thamsanqa Menzi. Abantu babiza ngokuba South Africa's best traffic officer. Abanye bambiza ngoba number 1 traffic officer. Thina ke simbiza the people's favorite traffic officer. Masibamkele but Kosela mole kwamkelekile Ingumlilo Lento podcast. Sicela uzazise ke buthami apha ebantwini abasibukela abangakwazi. Okay ke but mandibulise ke ebantwini ababukele le podcast. Umlando kuThamsanqa Menzi. Ngokuchizama ndoncanceza ndokubhorhuma ndongumlanjana. Ndizalelwa apha eBhayi, ndakhulela apha eBhayi, ndafunda apha eBhayi, ndizalelwa apha eSalamtu. Ndizalwa ngabantu abanothando, umama notata abasikhulise ngothando. Nabeni basekho ke namhlanje kodwa basishela ilifa lothando phekhaya. Nathi ke ngokusishera olothando phekhaya. Yilento ibangela uba mandibe lapha namhlanje and nabantu bandithande ngale ndlela ubhuti athetha ngayo ungenxa yothando lento endiyenzayo endiyenzela abantu endithunywe ngabo. Enkosi kakhulu bhuti. Ugqithe ngespeed. Cela uhambe nathi kakuhle. Ukhule njani? Ukhulela phi? Nikhula nebangaphi kokwenu? Ekhaya sikhula singabantwana abahlanu kodwa mna ngowesibini. Ndimi indodana enkulu kube khona umntakwethu naye oyincamadodeni. Sikhula sibahlanu ekhaya. Sikhulela phakathi kwaSalamtu. Sikhuliswa ngabo bazali bethu. Besikhulisa ngolothando ke. Okay. Hayi ke uyacaca uba uyibinary ke because ayikho enye into ayibala ngaphandle kweSalamtu. iSalamtu ke ilapha kwaZakhele. I-main road esastrato sakwaMasebe esisiphumele eDaku siphinde sophumele eQeqe. So umkhaya wami sisuka kwaZakhele iKasilamakasi. Then ke ngoku abekukhuleni kwakho ukhula phaya eSalamtu no brother no sister. Fine. Abazali basekhona? Abasekho abazali bona. Okay, ukhula kumama notata okanye ukhula kumama yedwa, tata engekho, okanye ukhula kutata yedwa, mama engekho, okanye ukhula komakazi komakhulu? Phela sibelelo Thamsanqa ke lokhuliswa ngabazali. Bobabini. Abazali bethu ke basishiye bisekunye bobabini. Sibelelo Thamsanqa ke. Yo, ayali Thamsanqa. Abantu abaninzi eSouth Africa ababazi otata. Abanye mhlawumbe baswelekile ngokubebele bazi, yabo. Bengakhange bafumane i-chance yospenda nabo ixesha ababazi bangabantu abanjani. Then ke ngoku apha ekukhuleni kwakho ngophi umuntu odlale indima oqonda iba ungambulela qomba wayeluncedo apha ekukhuleni kwenu? Bobabini. Komuntu wasekuhlaleni kanye isizalwane ngaphandle kwabazali kanye bingabazali bodwa oqonda iba ungaba nombulelo kubo? Uyabona ke ukwela xesha thina besikhula ngalo uyaqonda kunentetha ke udla kusetyenziswa ngabazali nophi nomzali ophehlaleni unendima ayidlalayo emntaneni. Yilento kuthiwa umzali uzalela omnye. Uyaqonda xa benalo igalelo. Uyaqonda uba ngimoshile kwestrato nabazali bakho bazawuhamba boreport ekhaya uThamsanqa sembone esenza into ethile, yabo ndizawubethelwa loo nto. Yes. Jonga umzekelo komnyaka apho ikholi katata utata wami welipolisa mos. Ndingapha eSwartkops. Yabo siyathanda sisukelwane sithanda ke kuyogqitha apha eSwartkops. Ngapha Carbon Black. Yeah, Carbon Black. Yes. Indlela yethu xa ibuyayo ivaya ke ngokupha eSwartkops. Yabo eSwartkops ke mos kukhona amanzana akhoyo phaya uthanda utshona kuwo but kwabantwana abathanda utshona ngelo xesha. Yabo so lo tata ke ngoku uyikholi katata uba ungcivana undibona phaya
abuze Thamsanqa ufuna ntoni apha usemsebenzini utata akho umsebenzini Thamsanqa ufuna ntoni athi hayi tata sivele elwandle wathi okay ayikulungile akongqaki xa ndifika endlini kanti lo bhuti sefikile ekhaya wayiripota le nto le Thamsanqa ndimbone neququbelana leetshomi zakhe eswabo wabuza utata ubuyofuna ntoni pha ndabethelwa loo nto ndithi umzali uzalela omnye uyaqonda umzali uyamqeqeshela omnye uyaqonda so ngobukho bam phayana ahamba ukuchaza yena apha ekhaya wayendikhulisa naye kulaa ndawo ndandingafuneki uyaqonda njengabantu ke mosibona abangamapolisa abadilishana nee-cases ezininzi ezenzingapha xa bona umntana ekholiki yakhe ebanjwa kule ndawo okanye sonzakala kule ndawo uzawuthi emyekele ntoni yabo isithetha ngale ndima ke ngoku yomnye umzali ndikhuliswe ngubani enjani abazali banendima yabo nabanye abazali bebe nendima yabo abayidlalileyo ngobo bomi lapha esihlali ngokunjalo okay then ke ngoku siya ke ngoku esikolweni ke ngoku wawufunda phi ilower primary mhlawumbi higher primary njalo njalo ilower primary yam ndiyenze eMzomtsha lower primary school kwakusathiwa lower primary school ngoku kwangathiwa primary school ndifunde khona ke ukusuka kwam khona ndofunda Arongqadu uphuma kwam Arongqadu ndiye ndaphumela ngaphandle ke ngoku ndofunda eQonce kuyasa ndabuya ke ngoku eyona nto yandibuyisa ke phayana eQonce ndaba frustrated because eyona nto bendiyithanda kanye ndiyithanda kakhulu umusic and wawungekho ngale ndlela ndibe ndisuka kuwo ngawapha ebhayi yabo umusic ndaqoma ndi-frustrated ke ucula nawo namhlanje umamela namhlanje okay ucule phi phakathi emculweni nacula ibaritone ndiyakhondatha nokhondaktha sometimes okay yabo so ndabuya ke ngoku ukwala mi-viola men's chorus okay abantu abayazi i-viola chorus bakuxelela ngam bakuxela ndayitshintsha yabo ndizawuza kuloo nto wabuya eQonce ndabuya eQonce ke ngoku yabo ndibuyiswa yiloo nto ndizodibana neviola ngo-92 ndiyibona ndikwiconcert yayo yandiphambanisa loo nto leyo isawundi endayivayo ndalala nayo ndavuka ngayo ndatsho kumama ndathi mama ngoku ndizawujoyina i-viola chorus ndabe ndibona umama umathidala kule nto because abazali bethu ngenye ixesha ke abafuni ukuzikhophisa imali ndabe ndiqonda uba noba sekumnyama entle uyathanda akathandi ndizangena and uyatshisa lo mlilo ngaphakathi uba ndifuna uba pha ndiyaxelela ndathi ndongena kwiviola it was 1993 January ngelo xesha ungena kwam kwiviola ndaziva uba ndamkelekile ndamchazela umama wayinxalenye ndikhumbula sibizele entlanganisweni ebizele entlanganisweni bhalela imbalelwano yabo sendiripotile ndiba mama ke akayithandi le nto uyaqona esona sizathu ke into yobana yimali ifuneka iphumile apha uyaqona wathi umfo kaMsisi makhaya wathi umyekele kum mamakho makhaya Msisi wathi umyekele kum mamakho nyhani wayabhala bezintlanganiso wesa sacula phaya entlanganisweni ndambona umama uhlobo owayinemincili ngayo egcobe ngayo echwayite ngayo uyaqona ndaqomba ke ndimulile umama and ke bendiyintandane ke kamama akuluphosela besithanda sonke ukulingana but bendiyintandane kamama because bendiclose kakhulu kumama uyaqona nokuba kwazi umntana uyiwona mama ndakhawuleza ndiyaqoba ndayazi uba ikhona into endiyijongileyo ngaphaya aqoba athi umntanam nako uThamsanqa ukule nto ngoku ukuchazela utata wathi tata Brenda into endibone namhlanje uThamsanqa wathi utata tata umntu ekandoxola tata uyakwazi cula kanti le nto
ndiyamkhulula umntana, ndiyamkhulula 1994 uzibonakalisa kwam ke ngoku kwiViola sise-Israel si-invayithiwe, but before si-invayithwe siya kwi-competition kwakulo nyaka International Eisteddfod, iRoodeport International Eisteddfod eyayiseRoodeport. Saya apho singabantwana besikolo xa sisonke ngelaa xesha, kwakhona laa singabantwana besikolo apho sasincedwa khona, sasincedwa yi-UPE nguProfessor Van Zyl, Lionel Van Zyl. Uyabona, ngenye yento eyakubangela into yobana le nto yomusic mayikhule ngakumbi apha kum, yabo. So eRoodeport safumana iGold Award. Khumbula sasiperforma nekwaya yase-England, iBolster Stone yaseFinland, kusekho ke ngoku i-SADF, South African Defence Force, ne-Welsh Male Voice endizikhumbula kakuhle esasiperforma nazo. Safumana thina iGold, position 1 iBolster Stone, number 2 i-Welsh Male Voice, iFinland number 3, but thina safumana iGold. Kodwa yonke loo nto nje umgangatho awuxhomile iGold yayivela. Yes. So Israel yazikhangela ngenxa ye-UPE, yabhalela i-UPE yathumela ileta kuthi kuba uprofessor wayelecturisha khona imusic, yabo. So safumaneka ngolo hlobo, sabona into entle ke phayana, sabona la madoda agudi kwinto nase-choreography, yabo. Thina sikogudi kule nto, but thina sinika into apha emlonyeni, sikhupha into ngomlomo, yabo. Ayikopa yonke laa nto esenza phaa kwi-concert yethu eyayingoSeptemba, thina siye phaa kuJulayi, September sine-concert apha eBhayi. Yonke laa nto sasiyenza phayana yayenza yonke laa nto yatshintsha iViola, even audience yeViola yatshintsha, yabo. Kwathi kanti le nto iluthando, uyenza into ngothando, iqala ngelaa xesha. Into ebendisoloko ndiyigcine ngaphakathi ndaba sikangayikhuphela ngaphandle yile ndiyenza namhlanje apha emsebenzini.